Kolam ghuru aèngnga mon neng-neng kotor ta' kotor? Mon èkapandi sè kotor nè ghâtel ta' ghâtel? Pajhâlân. Pajhâlân, mellè aghântè sombher sè anyar. Bâ, mon hasèlla 30 juta, makalowar 2 juta, ghi' essè, ta' kèng cè' cerrè'an jârèya. Kan pèssè saoseng jârèya, sih, saoseng. Iyâ, iyâ, mon ollè 3 juta, pas sedekah 2 juta, noro' bân seng-oseng jâ. Kaulâ ta' abahas sampèyan adhândhân jhât la mosèm satèya la. Ocol kabbhi. Sunscreen, sunscreen. Mon parlo bânnè ghun sunscreen moro angghuy, sunroof angghuy. Anona motor è attas, ro sè abhullong dâ' ro. Aro kan sunroof nyaman, angghuy kèya. Ko' ta' ro'-noro' jâ. Abhâjâng ko'. Abhâjâng, abhâjâng. Abhâjâng. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد أبي القاسم الأمين المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وعلينا أجمعين، أما بعد. Sè sami-sami kita muliakan para alim, para ulama, para masyayikh, sadhâjâ pangasuh pondhuk pesantren, sadhâjâ pangasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, wabil khusus sè ampon morok abdhina ajunan, Kiai Haji Badrus Shadiq, Kiai Haji Muhammad Fawaid Hasyim, hafizahumullahu ta'ala wa ra'ah. Sambung du'ana jhughân Al-Mukarram Al-Ustadz Muhammad Farid, èngghi. Jhughânan Kiai Misra, Kiai Haji Lutfi Hidayatullah. Jhughânan sadhâjâ ustad, sadhâjâ ghuru ngajhi sè akompol è pasemowan molja samangkèn, hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Sè molja Ketua Panitia Penyelenggara Pengajian Umum dalam rangka Zikra Maulidir Rasul yang digagas oleh pengurus takmir Masjid Baitul Muttaqin, Sukosari, Jatisari. Yang terhormat para pejabat pemerintah, kong-langkong Bapak Kepala Desa Jatisari beserta segenap aparatur, Ketua RW, Ketua RT, Ketua RW setempat, ca-kanca Banser sè molaè ghellâ', masya Allah, asèp-sap. Ka bârâ' ka tèmor, ka dâjâ ka lao', sè untuk mengamankan, malar moghâ terrosa sehat jhughân. Sadhâjâ bapa' èbhu sè ampon katon la molaè alpo' dâri malem, karna penceramana mangkèn katello. Empèyan sè malolo ngoca' korang, mon mangkèn tobu. Kennyang mon mangkèn dâri èlmo, malar moghâ dhâddhi èlmo manfaat, dhâddhi èlmo barokah. Sè molja ca-kanca dâri majelis shalawat, ta' onèng dhi ka'emma nè? Dhi ka'emma ta? Dhi kanto dhibi'. Alhamdulillah, ternyata produk dalam negeri. Ya, sakèng anu ka'dinto home industry nèka. Sadhâjâ ca-kanca YouTuber sè aberber. Sadhâjâ simpatisan, sadhâjâ donatur sè abiayaèn, malar moghâ sadhâjâ ponapa sè èpakalowar, malar moghâ èghântè'ana sè rajâ'ân. To the point. Iki kan to the point. Kaulâ molaè ghellâ' mèkkèr, apa sè èterrangngaghi engko'? Jhârèng ampon la tadâ' la èghemmeddhin duwâ' kèyaè. Kèng kaulâ mangkèn terro nerrangngaghiyâ, kaulâ ngala'a dâri sisi laèn. Orèng sè terro andi'â pangkat tèngghi mongghu Allah, ka'dinto mènabi ta' lèbât dâri Ghustè Kanjeng Nabi, ghân bilâ bhâi ta' bisa. Bâdâ orèng apa-tapa, sampè' so'-maso' ka ghuwâ-ghuwâ, apasa cè' apasana, tapè mènabi ta' lèbât dâri Ghustè Kanjeng Nabi, sè èkaollè ka'dinto bânnè pangkat. Napa? Saktè. Laèn ènggi, antara saktè bân pangkat nèka laèn. Bâdâ orèng dhâng-kadhâng bisa maèlang. Makè bânnè rèng Islam bisa andi' halimunan maèlang. Bâdâ orèng dhâng-kadhâng bisa ngabbher. Makè bânnè rèng Islam bisa ngabbher. Film-film Hong Kong, ro. Jhâ' lap-sanolap. Apa? Sifa ngabbher. Bâ, ellu' ra. Mè' pas ta' parcajâ, sampèyan. Ngabbher ta' ngabbher Sifa? Ngabbher. Makè nè'-kènè' ro saktè, ro. Ghuru mon pas bâdâ ngoca' ana'-ana', ro, ngamok, Pak. "Jangan panggil aku anak-anak, paman," jenenge. Ètendhâng ngalto, Pak. Kertas èpasanèkanè dhâddhi pèssè, makè bânnè rèng Islam bisa. Om-alam-olam, ya. Èngghi, tapè ollè saktè. Tapè mon untuk pangkat ka ajunanèpon Allah, ellu ghâllu, ellu, ellu ghâllu. Ellu. Mangkana, sampè' bâdâ dhâbu, "Lam takunil aqtabu aqtaban wal autadu autadan wal auliya'u auliya'an illa bi ta'zimihim Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ma'rifatihim bih wa ijlalihim li syari'atihi wa qiyamihim bi adabihi." Kaulâ mangkèn nèka katerrangan nèng Jami'u Karamatil Auliya juz 1, halaman 415. Mè' onèng, ètolès. Bânnè apal, ètolès, ya. Nyambi kaulâ la karè. Sèra sè adhâbu? Asy-Syaikh Abul Abbas Ahmad Al-Mulassam. Kennal sè, kennal kaulâ. Tan. È kètab, ghun. Tapè abad keberapa ini? Mon pas kaulâ kennal, ta' rèng kèng towa ghâllu. Ta' osa pamaso' ka museum. Torè. "Lam takunil aqtabu aqtaban." Wali kutub nèka ta' kèra èwisuda dhâddhi wali kutub. Pangkat tertinggi ka'dinto kutub nyamana. Bânnè kotok, kutub. Qaf, ta, ba. Ku. Torè, sampèyan. Ibadallah, rijalallah. Bâdâ sè apal, ayo. Ibadallah, rijalallah, aghitsuna li ajlillah wa kunu aunana lillah. Asa nahza bi fadlillah. Terus, wa ya aqtab. Sapa wa ya aqtab, wa ya aqtab jadi kana. Mon katondhu jhâ' ajhâu. Wa ya aqtab, wa ya anjab, wa ya sadat, wa ya ahbab, wa antum ya ulil albab, ta'alau wansuru lillah, sa'alnakum, sa'alnakum, walizzulfa rajaunakum, wa fi amrin qasadnakum, fasyuddu azmakum lillah. Arè mon noro'an manakib apal. Ya kan manakiban nèka. Duwân manakiban. Torè, aqtab, wali kutub. Konon katanya, konon. Ya padâ ta' tao ghi' jhâ' ko' bânnè wali, man. Konon katanya, akadhi Habib Abu Bakar Gresik, ghâru pangkaddhâ wali kutub. Jhughân Habib Saleh, dhâpon pangkaddhâ wali kutub. Kaulâ wali murid. Jhâ' ghellâ' dhâ-padâ. Orèng nèka ta' kèra dâpa' ka pangkat wali kutub. Wal autadu autadan, orèng nèka ta' kèra dhâddhi wali autad. Konon kadhi Kè Hamid Pasuruan. Kèsè Kè Hamid Pasuruan, jhâ' wali autad. Ta' kèra dhâddhi wali autad, ta' kèra dhâddhi wali kutub, wal auliya'u auliya'an, ta' kèra resmi dhâddhi walina Allah, illa bi ta'zimihim Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kecuali sebab mengagungkan Ghustè Kanjeng Nabi. Wa ma'rifatihim bihi, sè nomer duwâ', kodhu kennal ka Kanjeng Nabi. Wa ijlalihim bi syari'atihi, amolja'aghi syari'at sè èbhâkta'aghi sareng Kanjeng Nabi. Terakhir, wa qiyamihim bi adabihi, alaksana'aghi tatakrama sè èbhâkta sareng Ghustè Kanjeng Nabi. Buru wali. Mon ta' sennengnga, ta' bisa, ta' bisa. Mayu la dhâddhi wali santri bhâi. Pola, jhâ' ghun pola, ghi. Pola malem mangkèn sampèyan sè amolja'aghi Kanjeng Nabi lèbât panèka, dhâr andi' apangkat. Amin. Dhâr èparèngana dârâjhât. Amin. Dârâjhât molja. Amin. Pangkat molja. Amin. Pola bânnè abâ', pola mèna' poto ghu'-lagghu'. Allahumma shalli ala Muhammad. Ayo, mangkèn. Mengagungkan Nabi Muhammad, memuliakan Nabi Muhammad. Bu, Pak. Jhâ' mon tang besti. Anèka, empèyan noro' kalambhâji, ghi, Bu. YouTuber palèng seppo nèka. Masya Allah, alhamdulillah. Ngghi, tapè nèka modin nèka. Ternyata nèka modin, ternyata dhâddhi YouTuber. Ada YouTube, modin dhâddhi YouTuber. La haula wala quwwata illa billah. Ghuru madrasah kan. Lah, lem-alem. Apa makè nèka alem kèng bâk ta' patè ijab kènè. Lah kènè sè tao ka bârâ' kènè. Wes, lanjut ghi. Torè, amolja'aghin. Empèyan mon amarhaban manjheng ta' manjheng? Sip. Manjheng? Arapa? Sapa ngoca' pendhet? Bah, bân marèn pel-pal bi' korep. YouTuber ngoca', "Arapa ma' manjheng? Pendhet." Bân ta' pel-pal bi' korep marèn. Pendhet, cet. Ta' ghenna. Bânnè pendhet, pula. Ngormat Ghustè Kanjeng. Empèyan ma' ngoca' rèng Jatisari nèka. Kamma jhâ' ta' rabu, kè. Ghulâ ta' peddhâng. Napa sè ta' peddhâng nèka berarti tadâ'? Betul? Napa sè ta' peddhâng nèka berarti tadâ'? Bhunten. Ta' sakabdhina sè ta' bisa èabâs nèka, nèka tidak ada. Buktèna napa? Angin. Mara sapa sè terro tao? Sè tao apa angin, peddhâng ka angin? Ko' terro tao tè'-saktè'na rèng Jatisari rè? Pangoca', "Ghuru, kè, ghuru, ghuru, aghuli, aghuli." Arowa bânnè angin, bânnè daun. Daun ètambu angin. Bâdâ mèra, arowa èkerrèk. Sapa ngoca' kento'? Kento' ro bâuna, Rep. Jhâ' mon bâ'na, Rep. Paham? Apa sesuatu yang tidak terlihat itu berarti tidak ada? Ghânèka nyamana picik berpikir seperti itu. Kalau itu dimasukkan sesuatu yang tidak terlihat oleh mata tidak ada, berarti apa Allah tadâ' dhi? Sala dâjâ. Sala dâjâ pangeng-mencengeng. Bâdâ èdingngaghi. Bâdâ pangoca' sè nèka. Siyah, mon Nabi nèka bân molodhân rabu ta' rèng rèpot, kè, jhâ' samalem nèka bârpamolodhân nèko. Eh, la gendheng ongghu. Mara. Anta syamsun, anta, anta nurun fauqa. Ulangi polè. Anta syamsun. Anta nurun. Anta iksirun. Ya. Ghi' buru la dâ'-ngèdâ' arèya. Anta syamsun, engkau adalah matahari. Anta badrun, engkau adalah rembulan. Anta nur fauqa nur, engkau adalah cahaya di atas cahaya. Kaulâ matora, nèka cahaya nè, asap sep-sap ya. Arè asap sep-sap ya. Engkau adalah matahari. Eh, lagghu' rè Jatisari, nèka bâdâ mata arè. Kor ta' ojhân, lho. Bâta iyâ mon ojhân. Eh, lagghu' rè bâdâ arè. Panas. Bos, panas. Pa ghulâ molè, kan ghulâ molè marèn ka Madhurâ. Lagghu' nèka ghulâ tatemmo kèya bân arè nèng è Madhurâ. Lah, arè sè bâdâ è Jatisari ro arè sè bâdâ è Madhurâ. Iyâ, yu, bânnè arèna bânnya'. Jhâ' dheng-ghendheng. Empèyan ngèrsèt ka tèmor, entar ka Banyuwangi, bâdâ arè kèya, kèya arè rèya, yu. Eh, mangkana Nabi Muhammad nèka nuraniyun, bersifat cahaya. Nèka apa cahaya? Di mana ada yang kosong, sret, masuk. Jadi, Nabi itu bisa hadir seketika dalam beberapa tempat karena beliau adalah matahari, karena beliau adalah rembulan. Ngartè, la? Paham? Èkèrèken Musleh apa? Musleh ghi' buru ka Lampèji. Dâ'enna' asèp-sap. Lagghu' ka Madhurâ, èkèrèken dâ' iyâ apa? Dhâddhi mon sadhunnya sè amolod rèng 3 juta, pas 3 juta dièntarè dâ' iyâ. Èkèrèken presiden apa? Ada kunjungan dâ' iyâ. Wah, bâdâ sè ngawal, dui, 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 dui. Paham? Ngartè, pon? Kaulâ bân sampèyan manjheng. Ngormat Ghustè Kanjeng Nabi. Tapè, nèka bisa bermakna ngormat kepada simbol-simbol yang berhubungan dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan simbol-simbol yang berhubungan dengan Nabi Muhammad. Jhâ' rèng santrè bhâi, mon bâdâ mobilla kèyaè, ro makè dâ' kèyaèna manjheng. Pas lèbât, mobil lo, lèbât. Mobil kèyaèna, santrè manjheng, padahal è dâlem dâ' orèng adâ'. Ghun sopir ro. Noro' molja kèya, capo' mobil kèyaèna. Kenapa? Karena itu simbol kemolja'anna kèyaè, lho. Ngartè sampèyan? Paham, pon? Dhâddhi, kèng pangoca', "Dâ' remma kè mon marhaban ghulâ ju'-toju' kè." Ta' arapa, arapa. Ta' arapa, dhusa. Enjâ'. Sapa sè ngoca' dhusa? Iyâ ju'-toju' la mon toju'â. Apa dhân sè nebbhu terbang rèya? Èsaghu pas manjheng kabbhi, dhi. Mon sè nebbhu jiddur pas dâ' iyâ. Enta bisa jâ toju'. Palèng ghun nèka, sè sanèka ghânèka. Paham? Lah, mon la paham sampèyan, berarti simbol-simbol kamolja'anna Nabi hormat. Contoh, Tad Farid, dimma ro Tad Farid? Anèka bâdâ nyamana. Nèka. Ngastètè rè. Arè makè bânnè tolèsan Arab, ngastètè ra. Arè, ya? Maulid Nabi Muhammad. Arè jhâ' bâjemmor la'as rè, jhâ'. Bânnya' ongghuwâ. Dhâggi' pas lagghu' temmo lè yampar, pas èberri' la'as di attasna. Lu ghâllu. Arè? Arè, arè. Arè, asma keramat, ya. Jadi, Muhammad ini bukan nama-nama biasa, loh. Sajâ'èpon Allah. Engko' ghi' korang dâ' remma ka bân Muhammad. Nyamana bâ'ân, jadi mon la bhâreng bân tang nyama. Bilâ bâdâ la ilaha illallah, kodhu bâdâ Muhammadur Rasulullah. Ta' ghenna, jâ. Pemahaman, bilâ bâdâ asyhadu an la ilaha illallah, berarti bâdâ kodhu asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nih, Muhammad. Ngastètè jârèya. Wah, ibadah remma kèra-kèra. Ketthok. Pangastètè. Nama Muhammad. Mangkana sampè' bâdâ para rabu nèng kitab-kitab, nèng Kutubut Turas, molja'aghi orèng sè anyama Muhammad, kèng niyat amolja'aghi Nabi Muhammad. Mara. Ayo. Mangkana bâdâ sampèyan orèng nyama Muhammad, paèbân soro bânaghi. Mat, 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 mat. Ya ghâllu ra ghâllu. Hah? Kaulâ carèta'aghi. Bâdâ ulama asmana Syekh Hasan Al-Kharqani, Abul Hasan Al-Kharqani. Beliau tokoh sufi dari Thariqah Naqsyabandi yang pernah berguru kepada Abu Yazidil Bustami. Bergurunya bânnè aghuru lèbât kètab, tapè barzakhi. Aghuru nèng alam barzakh. Sampèyan acabis ka Kè Temporan, pas ngajhi langsung nèng Yastah, pas ngajhi ka Kè Temporan langsung. Coba sampèyan ngodhi. Acabis ka Kemuning, bâ' ka Temporan, bâ' asta Sunan Ampel, ngajhi sampèyan, kèng niyat sampèyan ngajhi ka Sunan Ampel, malè è buruk Sunan Ampel langsung. Meddhem sampèyan, pas èpa, jâgâ dhâggi', Pak. Insyaallah, bânnya' online gini. Jahil. Nèng al-barzakh, nèng barzakhi. Nèng barzakh. Pas bâdâ tokoh lambâ' ka'dinto, seorang raja, asmana Sultan Mahmud. Jadi Sultan Mahmud Al-Khazwani, yang hidup kira-kira tahun 971 sampai 1030. Èngghi. È kamma mangghi sampèyan, Ki Musleh? Mangghi nèng kètab Al-Haqiqatul Muhammadiyah inda Aqtabis Sadatis Sufiyah, Islaman wa Imanan wa Ihsanan. Ka'dinto èparèksanè, rajana marèksanè ka Abul Hasan Al-Kharqani. "Kaulâ terro onènga ka sampèyan. Dâ' remma jâwâbbhâ sampèyan." "Napa èngghi?" "Kadhi ponapa ma taqulu fi haqqi Abi Yazidil Bustami?" Kadhi ponapa hakèkatta Abu Yazid Al-Bustami mètorot ajunan? Pas ajâwâb nèka, Al-Kharqani pas ajâwâb. Jhâ' ghuruna tèngghi, jhâ' ghuruna langsung èpojhi, Pak. "Innahu rajulun man ra'ahu ihtada." Ghânèka orèng lakè' sè bilâ bâdâ orèng ngoladhin ka Abu Yazid Al-Bustami, ihtada, pastè ollè hidayah. Pastè ollè hidayah. Dhâddhi ghun ngoladhin ka mowana, pagghun orèng dhâddhi orèng bhendher. Ta' osa ngajhi, ghun ngoladhi ka mowana, langsung dhâddhi orèng luar biasa. Si. Wah, bâdâ rèng wali, hebat kan rèng. Sampèyan coba mangkèn ngabâs kaulâ. Ngèddhâ, Pak. Bânnè ollè hidayah, ngèddhâ, Pak. Pas ta' tarèma nèng Sultan Mahmud Al-Ghaznawi nè, ta' langkong, jhâ' pas tarapas sampèyan adhâbu. Ma' sanèka, Nabi Muhammad lambâ', bâdâ orèng sè ta' parcajâ ka Nabi Muhammad nyamana Abu Jahal. Ghâruwa ngoladhi ka Nabi Muhammad, pagghun ta' parcajâ, pagghun kafir. Ma' ghun ngoladhi Abu Yazid langsung dhâddhi orèng Islam. Jhâ' ngoladhi ka Nabi Muhammad, ma' pagghun kafir. Apa ca'èpon jâwâbbhâ? Jâwâbbhâ sèra? Jâwâbbhâ Abul Hasan Al-Kharqani. Wallahi demi Allah. Abu Jahal ro bânnè ngoladhi Nabi Muhammad sè Rasulullah. Tapè Abu Jahal ngoladhi Muhammad ibnu Abdillah, yatimu Abi Thalib. Arowa ghun ngoladhi Nabi Muhammad, sè pottrana Abdullah, na'-kana' yatim, sè èrabât bân Abu Thalib, tapè ta' ngoladhi Muhammad sebagai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi, kaulâ bân sampèyan nèka mangkèn hadir nèka. Ngormadhâ Nabi Muhammad bukan sosok Muhammad ibni Abdillah, tapi Nabi Muhammad, utusan Allah, manusia terbaik. Mon terro ngaollèya kaulâ bân sampèyan dzauk, rassa nèng dâlem atè, molaè marèna dâri molodhân, insyaallah bânnya' barokana. Tapè mon kaulâ bân sampèyan hadir ka ka'dinto, namong terro hari lahir Muhammad ibnu Abdillah, yatimu Abi Thalib, pèra' ghun Nabi Muhammad èdhâbuin bahwa dia adalah putra laki-laki dari Abdullah, bahwa beliau itu adalah na'-kana' yatim sè pernah èrabât sareng Abu Thalib, adâ' rassana. Tapè mènabi kaulâ bân sampèyan ngormadhâ Nabi Muhammad, sosok mulia, luar biasa, akhlaknya luar biasa, orang yang paling dicintai oleh Allah dan sangat mencintai kepada Allah, maka kaulâ molaè bân sampèyan bhâkal bâdâ rassa marèna. Sallallahu Muhammad. Ngartè, ya? Hah? Kita masuk, ya? Kok nyontowaghi Kè Misra, wè? Pas adhâbu, ya? Iyâ. Bân tao ka Kè Misra. Misra rèng dâjâna. Ta' kèra ollè barokah, ya? Tapè mènabi sènga, bân tao ka Kè Misra. Kè Misra sè morok rowa, iyâ, ma' ta' tao. Jhâ' engko' pernah aghuru ka beliau, aro sè ngajhâri engko', ollè barokah, ya? Arè pagghun ta' ngartè, dâ' remma, apa kèng mènta pelpal apa kèng rèya? Empèyan ènte' ghâllu. Empèyan ondhuk è Kemuning, ngomong èngghi. Sèra sè aghântè Kemuning, ghântèn Kemuning mangkèn? Kè Syarif Thoyyib, kan? Empèyan adhâbu, "Bân tao kèra Thoyyib, ya?" Pottrana Kè Munir. Ghun sanèka empèyan, malarat sè ollè barokah empèyan. Tapè mon sanèka, bân tao ka Kè Thoyyib, ya? Kè Thoyyib pottrana Kè Munir. Tang ghuru, ra. Ollè barokah empèyan. Rassa, wa. Bâdâ conto terakhir. Arè mon ghi' ta' ngartè bilâ molèya ko' marè. Conto, kaulâ andi' binè nyamana Sofia. Sofia ka'dinto pottrana Kè Haji Muhammad Munir Ghazali. Pas orèng atanya, "Empèyan onèng ka Sofia?" "Pottrana Kè Munir." Kan berarti mon kaulâ pottrana Kè Munir, mon ngoca' sanèka kan berarti dia bukan siapa-siapa saya. Lah nèka adâ' rassa berarti, tapè mon sanèka, "Bân tao ka Sofia?" "Sofia sèra?" "Pottrana Kè Munir." "Abâ, aro tang binè, arapa'a?" Paham? Ngartè? Dhâddhi empèyan mangkèn nganèka, "Bân dâ' emma bân ghi' buru?" "Molodhân ko'." "È dâlemma sapa?" "Ustaz Farid." "Apa, yâ?" "Molodhâ sapa?" "Nabi Muhammad, tang Nabi." Lè, lè. Arè tang Nabi, arèya engko' rèya, sè engko' cè' cintana ka Nabi, engko' kerrong salalo orèng but-calabbut ka dâriyâ, ko' kèng cè' terro ollè syafa'atta Nabi Muhammad. Buru bâdâ ollèna marèn molodhân. Entar dâ' emma bân pangajiân. Sapa sè ngèssè? Kè Musleh, ko'. Kè Musleh sè YouTube, ro? Yâ ta' ollè èlmona jâ. Paham? Yâ la, dâ' yâ la. Huh, abit yâ sè mapaham, ayo. Huh, la rèng jâ' sari ongghu. Teppa' ka tang andi' kabbhi. Wes. Pak Mansur. Saè, men, men. Alhamdulillah, Pak Mansur. Asli kanto, men. Sampèyan asli sini? Eh, ma' ta' tao. Hah? Oh, bhâsa Inggris? Oh, Jawa. Ko' ta' tao, jâ. Masa' bhâsa Indonesia kana ta' tao kana? Wes, lanjut ya. Lanjut. Jadi, kaulâ bân empèyan nèka na'dhimaghin Ghustè Kanjeng Nabi. Mangkana bâdâ orèng, Kè, atanya, "Can mon maca shalawat nèka amèmpè Kanjeng Nabi, Kè. Jhâ' dhi' kaulâ dâlâ 5.000 saarè. Ma' kaulâ ta' dem amèmpè. Mon tompa' ap-sa'ap segghut kaulâ." Kèng nèka bâdâ nèka tarètan kaulâ nèka. Nèka shalawat nèng 500. Nèka ternyata nèka sampè' èrabuwi bân Kanjeng Nabi. Kaulâ mator, ghânèka berarti shalawat abhâreng rassa. Bersama rasa. Beda loh kalau bersama rasa. Berarti kalau bersama rasa, berarti bersama hati. Kalau bersama hati itu berarti akan masuk kepada satu hati. Maka hati-hati bermain hati. Khawatir sakit hati. Bekerjalah sepenuh hati supaya orang yang iri kepadamu sakit hati. Oh, la kopa'. Dhâddhi, kèng mon bhânta nèka, mon bhânta nèka ghun dhâri pèkkèran, dhâri colo'. La yujawizul adzan, bânnè adzan rowa. La yujawizul adzan, tidak sampai melampaui kopèng, ta' maso' ka atè. Ghân dinna' rè paham, Bu? Tapè mon mangkat dhâri atè, berangkat dari sebuah ketulusan, cekka' ka atè, pon. Alampet, ro. Abit sakaloppa'anna, ro. Sah. Adek-derdek dâ' iyâ, ro. Ta' bisa move on, dâ' iyâ, ro. Huh. Nah, oh, ko' toju' ghâllu. Dina, tokang syuting malè rèpot. Jâ' ko' ta' bhuto ka jârèya, jârèya sè bhuto ka engko'. Makè la sep-sap pagghun ètoro' dâ' iyâ. Ah, dina makè palengngen la toron. Jâ' padâ bhuto pèssè. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Ghulâ ta' bisa apidato nè, pas neng-neng sè nèka. Jâ' orèng wa' bâdâ dhisa, bâdâ dhisa, bâdâ dhisa. Arè mon ta' èabâs kabbhi kan nèser. Marè la, sè lè-molèya. La mè' bâdâ sè jhukemmè. Lanjut. Molja'aghi Nabi Muhammad. Dhâddhi, empèyan nyambi abhâkta nalèkana abâ' bersama Nabi Muhammad. Mon jhân ghi' dhâri cinta, pas ta' èman nèng ka pèssè nèng. Untuk apa? Mènabi abâ' ta' èman sè andi' pèssè karna kèng ngormadhâ ka Ghustè Kanjeng Nabi. Ta' èman, nèka berarti abhâreng rassa. Abhâreng, abhâreng rassa. Ya, enga' Zulaikha sè ècarèta'aghi Ki Fawaid ghellâ' ghâruwana. Zulaikha ummina, ummina Nabi Yusuf, ghi ta' ghi? Ummi angkat, sè cè' terrona ka Nabi Yusuf. Kan pernah suatu ketika èoladhi sareng Nabi Yusuf. Nalèkana Nabi Yusuf sudah menjadi salah satu pejabat di Mesir. Èoladhi sareng Nabi Yusuf. Ghuru sèra, ghuru ghi? Ka'dissa Zulaikha. Puh, ajunan. Iyâ, Yusuf, arapa? Aina jamaluki wa aina maluki? Ka'dimma karaddhinna ajunan? Ka'dimma dhunnyana ajunan? Jâ' ajunan rèng soghina orèng lambâ', raddhinna orèng lambâ'. Ma' enga' panèka ajunan. Pas adhâbu, "Jamali wa mali dhahaba li hubbi ilaik." Karaddhinna engko', Yusuf, dhunnyana engko', Yusuf, èlang ghârâ-ghârâ engko' dhâri sakèng cintana ka bâ'na, Yusuf. Adhâbu, "Lè." Ya, sakèng bahasa Arab satèya'an, "Lè." Ma' bisa. Ma' bisa. Ya, ma' ta' tadâ' Yusuf tang dhunnya. Jâ' kor la bâdâ rèng nyebbhut nyamana bâ'na èberri' pèssè bi' ko'. Tadâ' pèssèna, jâ' kor la bâdâ rèng nyebbhut. Bâdâ, "Ano ro Yusuf ro," berri' pèssè, Pak. Ya, jâ' èsebbhut bân orèng. Terro pèssè. Kèng sapa sè ta' lebur ka pèssè? Kabbhi. Mencepok merah biru jadi. Ya. Sampèyan pangoca' ta' lebur ka pèssè, lècèk. Mon ta' lebur ka pèssè, duwâ' nangghâlâ'â. Sampèyan parlo soghi, duwâ'aghi bi' ghulâ dhâr soghi. Dhâr soghi kabbhi. Kèng ghulâ bâdâ sè èpatoro'a. Soghina sampèyan paburu ka parjuwangan. Dhâddhi, mon bâdâ parjuwangan, kasadhâka. Mon bâdâ parjuwangan, kasadhâka. Malè ghâbây sango ghu'-lagghu' ka akhèrat. Siap? Jhâ' ter-kobâtèr. Emman sè èpakalowar, ghuru. Sè èpakalowar, ghuru. Bânnya' ongghu, bânnya'an ghântèna. Ongghu. Bânnya'an ghântèna. Dinah sampèyan ta' osa tek-ngètek. Ta' osa tek-ngètek. Peddhem, Pak. Iyâ, mella' polè. Mella' polè. Iyâ, kèng sè, abâ' nèka sè pas asadhâka'a bânnya' ro kan padâ kèr-pèkkèran. Iyâ, mon bâdâ ghântèna, mon tadâ'. Kèng jhâ' nongghuwân. Iyâ, mon iyâ. Mon tadâ', sanèka. Kèng mon, Pak, mon ka pas sampèyan nèka pas langsung plong atèna, insyaallah rajâ ghântèna. Èdu'aaghiyâ, jhâ' lancar rejekkèna kabbhi. Jhâ' barokah rejekkèna. Tobu bâlânjhâna. Amin. Pona otangnga. Kor majâr. Mon ta' majâr amin malolo, bâjârâ dhi amin jârèya. Wis. Wa ma'rifatihim bih. Kenal kepada Nabi Muhammad. Ayo, kemma vokalis jadi. Mik, anu, buka. Malè ta' katondu. Ayo, ayo. Ayo. Abdullah. Abdullah nama ayahnya, Aminah ibundanya, Thalib. Abu Thalib pamannya, Khadijah istri setia, Fatimah putri tercinta, semua bernasab mulia dari Quraisy ternama. Inilah kisah sang Rasul yang penuh suka duka. Inilah kisah sang Rasul yang penuh suka duka, yang penuh suka duka, yang penuh suka duka. Si, noro' abu gulubuki ya. Kemma operator jenengan. Dhâddhi mon anu, wa, si, lebur. Bisa abu gulubuki. Wa, rowa sè nyong-kelonyong gini. Ya, Cong, bagus, Cong. Alhamdulillah. Bisa abu gulubu. Allah. Mari dingin. Asmana embana Rasulullah nèka nyamana Abdul. Sapa ngoca' Abdullah jiyâ kèna? Emba bânnè aba. Ya Allah, jhâ' mon soro asakola akabin. Sapa nyamana embana? Abdul? Bânnè Abdul Muttalib, Abdul Muttalib. Aro la kasala'an la lambâ' jârèya la. Abdul Muttalib bânnè Abdul Muttalib. Apa nyamana Abdul Muttalib? Apinda ka Jatisari, bhâi koca' Talib. Abdul, tasydid bâdâ è to', Abdul Muttalib. Abdul Muttalib nèka nyama aslina Syaibah. Sapa? Sip. Mana, mana, mana ngartè? Syaibah pernah dhâddhi budak, andi' jhurâghân nyamana Muttalib. Mangkana bhâi koca' Abdul Muttalib. Hai, dingngaghi. Pernah anadhâr lambâ'. Abdhina mè' Nabbhi andi' ana' 10, sèttong èbelliyâ èko. Kèng jhâ' ro-nèro. Arapa? Oh, kabel pegghâ'. Enjâ', enjâ', arapa? Wis, arapa, ro? Ècapo' setrum, jadi. Hah? Ta' ècapo', enten, ta' ècapo' setrum, bhunten. Oh, oke. Aman, aman, aman. Enjâ' aman. Ècapo' Abdul Muttalib. Langsung pegghâ', yâ. Abdul Muttalib. Des. Arè ghi' ta' èocol kabbhi rè, kan? Sih. Ambu Allah jhâ' ba'-coba'an. Ghujur kok. Engko' sè ghujur, Pak. La, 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 nang, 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 nang. Op, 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 op. Oh, enjâ' aman, bâdâ Banser, Pak. Duh. Kan, nyamana Syaibah, andi' jhurâghân nyamana Muttalib, dhi-budhina pas ènyamaè Abdul Muttalib. Mon andi' ana' jhâ' pon lakè' 10 èbelliyâ sèttong. Èpakompol, sè 10. Mon teppa' ka empèyan ana'na dâ' remma. Arèya engko' anadhâr, mon andi' ana' lakè' 10, bâdâ sè èbelli sèttong. Bâdâ arapa mon rèng teppa' ka rèng Jatisari? Dina, Pa', bâ'ân bhâi towa'an. Ko' ghi' ta' tobu, Pa'. Bâ'ân bhâi towa'an, mayu belli kadâ' èko. Akhir, akhir. Arèya dâ' iyâ, yâ, mau diundi. Pottrana nèka sè 10 pas adhâbu, "Siap." Enga' bahasana polisi, ro. "Siap." Enga' tentara, "Siap." Kan gitu ya, Pak, ya? Ngene. "Siapa namanya?" "Siap, Musleh." Kan dâ' iyâ. Bâ iyâ, iyâ. Sè ta' siap rè mon hayya 'alas shalah. Hayya 'alas shalah. Siap. Adâ'. La haula wala quwwata. Adâ', adâ' rèng siap, dâ'. Anu, berrâ' bhâjâng nakar. Bel ambu. Ngèdingin. Siap. 10. Ma' bisa, yu, Pa', pas sepakat kabbhi sè ngoca' siap. Èghâbây acara, anu, dâri patuhnya ana' ka rèng towa. Lambâ'. Lambâ'. Mon satèya? Adâ'. Ya, Bing, bânnè pabhâkalna sapopona, Bing. Pas ngoca', "Kabin dhibi'." Oh, iya, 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 iya. Ya, jangan vokalis, ya. Kamu nanya, nih. Allah. Na'-kana' mangkèn, rèpot, pon. Ngghi? Lha, nèka pas èundi, nè. Èundi, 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 keluar. Des. Pas, nèka sè keluar, pas Abdullah malolo. Abana Nabi Muhammad, coba. Anu, èundi polè, èundi, keluar Abdullah. Èundi, èundi, keluar Abdullah. Ka-akan, Mbah, adhâbu, "Ta' langkong, Mbah, ta' langkong. Abdullah nèka na'-kana', jhâ' bungso." "Ampon, Mbah, ampon, tèghâl abdhina bhâi, abdhina bhâi." Arè kaka' rèya. Lambâ'. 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 Dhâddhi mon lambâ' nèka, mon alè'na ta' patè mèlo, ka-akan pangoca', "Tèghâl, tèghâl, ango' ghulâ sè ta' mèlo, tèghâl bâghi ka alè'." Lambâ'. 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 Mon satèya? Adâ'. Tuh, kabbhi nèka ka-akan, termasuk Abu Thalib. Sèra polè? Hamzah. Sèra polè? Abbas. Ta' ngasokan, "Ampon, ampon, alè' kènto ampon, tèghâl, kaulâ bhâi," kowa. Dhi-budhina terjadilah apa? Konsultasi, bâdâ dhukon, tokang tebbhâk bâdâ è Madinah. Pas dhâbu dâ' remma, "Ampon tèghâl jhâ' bellè, ghântè'èn onta bhâi." Ghântè'èn onta. Napa ghulâ maksod acarèta nganèka? Terro onèng sampèyan? Ternyata Nabi Muhammad itu penyelamat. Buktèna napa? Barokah yang akan punya anak Nabi Muhammad yang bernama Abdullah abana selamat disembelih. Karena apa? Karena ka'dinto bhâkal dhâddhiyâ asal muasal, bhâkal dhâddhiyâ bibit lahirra Sayyidul Anbiya wal Mursalin, yaitu Nabiyuna wa Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Aminah ibundanya. Dhâddhi Abdul Muttalib kakeknya, Abu Thalib pamannya. Kèn, ghulâ matora ghâllu. Kèn, ghâllu matora. Ternyata Nabi Muhammad itu sejak dulu sampai saat ini, saya ulang, sejak dulu sampai saat ini, sampai nanti kiamat adalah penyelamat kita, penyelamat manusia semuanya. Mangkana ghulâ bân sampèyan jhâ' sampè' pegghâ' dâri Nabi Muhammad. Jhâ' sampè' pegghâ'. Mangkana bâdâ syair dâri Ki Khalil As'ad, "Tèra' mancorong." Tèra' mancorong nora Ghustè Nabi, tèra' mancorong nora Ghustè Nabi, bilâ ètèngghu nèng è abâ' kabbhi, bilâ ètèngghu nèng è... Ah, bâdâ syair nga' nèka. Nabi bhungkana, otabâ bhungkana Nabi, ommat ranca'na kabbhi. Terros, bhungkana Nabi, ommat ranca'na kabbhi, ranca' panèka jhâ' sampè' pegghâ' kabbhi, ranca' panèka jhâ' sampè' pegghâ' kabbhi. Bhungkana nèka Nabi. Kaulâ bân empèyan nèka ranca', ranca' jhâ' sampè' pegghâ' bân bhungka. Mon sampè' pegghâ' kaulâ bân sampèyan ka bhungka, padâ bân ranca' pegghâ' bân bhungkana, bhâkal andi'â duwâ' nasibbhâ. Sèttong, ètel-potel bân na'-kana' kènè'. Duwâ', èpamaso' ka tomang bân binè'an. Ètono ta' ètono? Potthon ta' potthon? Ditono. Paham? Kaulâ bân sampèyan jhâ' sampè' pegghâ' dâri Ghustè Kanjeng Nabi. Malem mangkèn, niyaddhâ kaulâ bân sampèyan terro ta' pegghâ'â bân Nabi, terro asambhungnga bân Nabi. Dârâ polonga bân rombonganna Nabi. Mandhâr rombonganna wali-wali. Amin. Mon rombongan, alhamdulillah, bâ'-abâ'ân makè lo'-cèlo'. Teng dimma rèya kan? Teng mellè pentol, tan. Abâ' makè lo'-cèlo', dhâddhi dâri pao makè lo'-cèlo', kennèng lop-solopaghi ka sè nès-manès. Pola pas maso' ghu'-lagghu'. Amin. Ya, tapè kodhu asambhung. Rambutan, wa, mon asambhung, rowa. Abâssaghi rambutan. Mon bherri'-bherri' rambutan. Jhâ' 3 kilo bân ca'-ranca'an. Dâlângghitna, rowa. Iyâ, kora sambhung. Rowa rambutan-rambutan sè pèngghirra jhâlân, Pa'. Sampè' sènèka paghi' ètalè'èn bân ca'-ranca'an, ghuru. Èngghi, kan? Anapa? Karna sambhung. Mon ta' sambhung, jhâ' wa matowa maso' ka tèmbhângan. Acarok jhâ' la pola. Enjâ' sè mellè, jhâ' wa matowa. Ranca'-ranca', buwâ-buwâ, èkowa. Kèng mon asambhung, apa, 3 kilo bân ca'-ranca'an, dupa èkaè la bân ranca'an, dhi. Hah? Kaulâ bân empèyan, mon asambhung bân Ghustè Kanjeng Nabi, arghâ larang. Larang. Masjid, ro, sè palèng towa kan duwâ'ân. Masjidil Haram, Masjidil Aqsa. Kacè' bârâmpa taon? Kacè' 40 taon. Masjidil Haram mon asolat, 100.000. Masjidil Aqsa mon asolat, 500. Masjid Nabawi sè palèng anyar mon asolat, 1.000. Ma' bisa jhâ' rèng nyar-anyar makala ka sèkona. Bâdâ Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Melampaui, Pak. Alontas. Mèyan mon ta' sambhung bân Nabi, ta' bisa, kè. Ta' kèra andi' pangkat, jhâ'. Pangkat mon panèka napa sambhung, atèna sambhung. Kita ini jauh loh, Kiai, dari Nabi. Iyâ, jauh jhât bâdânna. Mon terro mangkat osa 33 juta, mbiyan. Nompa' pesawat. Hadir ka Madinah, mandhâr dâpa'a. Mandhâr dâpa'a. Mandhâr tekka hajhât. 33 juta, 16 arè, mangkat mbiyan ka Madinah. Tapi rohani kita tidak akan pernah jauh dari Nabi. Mangkana, kaulâ bân sampèyan dalam setiap salat pastè maca, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah wa barakatuh." Ghânèka dhâddhi rukun qauli, mon ta' èbâca ta' sah bhâjâng sampèyan. Dhâddhi rukun qauli ghânèka. Yang harus dibaca memang. Nah, "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh," itu bacaan tidak sederhana loh ya. Sampai ulama adhâbu, sapa sè maca rèya 100 kalè saarè samalem, saya ulang, 100 kalè saarè samalem, maka orèng jârèya ta' kèra la yajidu, la yajidu, tidak akan pernah mendapatkan sakitnya, ètajâ'nya bâghu'-lagghu' nalèkana sakaratul maut. Bârâmma sakè'na orèng matè nèka? "Fama dhannuka bil mautil ladzi sakratuhu min sakaratihi asyaddu min 300 darbatin bisayf?" Empèyan ta' onèng, ghi, mon nèng èdhâbu' nyabâna nèka lebbi dahsyat katèmbhâng ètebbhâs bân peddhâng 300 kalè. Ma' onèng, empèyan, can kètab. Ko' ghi' ta' tao matè. Mon kalènger, matè sakalèyan ghulâ. Kalènger, matè. Matè suri ghulâ. Kèng bânnè suri matè. Matè suri ghulâ. Èngghi, kèng odi' polè, alhamdulillah, odi' polè. Arè bânnè din-dâdin rèya. Asli rèya, arè orèngnga. Nèka pas ghu coba. 300 kalè peddhâng tebbhâs. Kèng anapa ma' ta' èghâressa sakè'en? Kan berarti kan bâdâ tafsirra. Apa tafsirra? Berarti kan ada kabar bahagia. Jhâjhân Syahrini kan berarti ada sesuatu. Sesuatu. Kan berarti bâdâ sesuatu. Apa sesuatunya? Bisa saja orang yang ketika meninggal dunia dia tersenyum, bisa saja ada dua yang terlihat. Satu, bisa dia melihat sorga tempatnya. Dua, bisa saja yang menjemput adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Malar moghâ sapanèka. Amin. Mandhâr, Pak, èjemput Kanjeng Nabi, sampèyan. Wah, mon, Pak, èjemput Kanjeng Nabi, Pak, ko' abhungana, nèng. Jhâ' ghellâ' ècarèta'aghi sareng Kè Fawaid. Dâ' remma Nabi Yusuf lambâ' sè èoladhi bân binè'an. Binè'an sampè' tadâ' kaloppaèn kamma ghânèka wa'-buwâ'ânna. Pas bânnè laddhingnga bânnè ngombi' wa'-buwâ'ânna, pas ngombi' tanangnga. Ègirigit sapanèka. Dhâri sakèng ghântengnga Nabi Yusuf. Padâ remma mon ngoladhi Nabi Muhammad. Èsep, yâ. Mayu mon molèya. Ngètèk. Bhunga. Ghulâ mator, ghi. Satu-satunya di dunia yang ketika sudah wafat diharap kehadirannya ghun Nabi. Mon laènna tadâ'. Mayu enta' parcajâ. Empèyan makè andi' kèyaè. Kèyaèna la ghuru atè, pas sèdhâ, entar ka astana empèyan, pas nèng-onèng pas bhumèyan, nyorot empèyan. Ma' cora' jâgâ'â kèyaè rèken. Bhender, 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 bhender. Kalangkong. Embu'en, embu'en, embu'en. Èbhu'en empèyan sobung omor, pas empèyan tèdung. Ngèdhâ, pas èghellu', padâ èghellu', pas sokona kacep. Aduh, mon ta' èkowa. Embu'en, jâ. Eppa'en padâ. Tapi satu-satunya Nabi Muhammad. Malolo, dârâ buwâ ajunan Nabi, dârâ buwâ ajunan Nabi. Bânnè ghun è mèmpè, dârâ buwâ langsung ajunan Nabi. Satu-satunya ghun Nabi. Mon laèn adâ'. Ma' dhâddhi orèng sè èarep odi' polè mon bâ'-abâ'ân panèka. Jhâ' kalambhina orèng la matè, kalambhina, ka kalambhina tako'. Awirid nèng è astana kèyaè, wah, adâ' orèng. Wah, grebek-grebek. Ah, ma' cora' ta' patè nyaman. Nyorot, yâ. Kèng mon è astana Nabbhi, yâ. Ompama pas kadhibi'ân. Dâ' dina, bucco' la bucco' nèng dâlem. Itu Nabi Muhammad. Kenapa kok seperti itu? Itulah kehebatan Nabi Muhammad, selalu dirindukan oleh siapa pun. Ma' dhâddhi rèng Islam para rabu sè ta' bangga ka Nabi Muhammad. Jhâ' rèng di luar Islam ngarang buku, tokoh paling sukses di dunia, ranking sèttong Nabi Muhammad. Ma' bisa. Lu jhâ' bânnè rèng Islam sè ngarang. La, petthengan nèka. Usaha apa laèn? Muhammadun basyarun la kal basyari. Nabi Muhammad itu manusia, tapi tidak sama dengan manusia biasa. Adhâ'âr, adhâ'âr, kèng dhâ'âr ta' padâ bân rèng Jatisari. Kita itu beda dengan Nabi Muhammad, hanya beda sedikit. Kita sedikit makan, Nabi Muhammad, kita, apa, Nabi Muhammad sedikit makan, kita sedikit-sedikit makan. Nabi Muhammad sedikit makan, kita sedikit-sedikit makan. Ngakan malolo. Kèng sedikit ongghuwân Nabi Muhammad, jhâ' nèka nè. Sanèka. Mon ghulâ mèngan nèka. Betul? Anu, apa ro ya? Mencethok deh ini. Pakai aoleng. Ètekket. Oh, jhâ' rèng ghi' ta' alos, bâtek polè. Apolè pas bâdâ sè cocok. Wuh, ajrukong. Ajrukong. Adhu, ko' terrong. Ko' terrong, yâ, ko'. Alhamdulillah. Pas bâdâ jhâ' acanna ta' iyâ, yu. Adhu. Acora' ajail neng ngèdhing. Lapar, yâ? Molè. Nabi itu sedikit makannya. Katanya ndak makan kecuali lapar, berhenti sebelum kenyang. Bânnè bhâi nga' abâ'. Kenyang ghi' bâtek, pong-pong ghi' cocok. Apa polè satèya neng YouTube, YouTube ro bâdâ mukbang, dul. Ya, mukbang kan ada mukbang kan, ghi. Mukbang makan besar, dul. Jhâ' satala mènggi dhibi'. Wat, wat, wat. Bâdâ rèng mellè bakso sampè' 10 mangkok, ro. Bâdâ 15 mangkok, ros-toros, dul. Abuh, tabu' apa rè, can, dul. Bâdâ polè mukbang, mangkèn bâdâ. Nasè'na sanèka. Pèrèng sanèka, nasè'na sanèka. Èghu ganggu. Ya Allah, can ghulâ. Berarti manossa rè pemakan segala berarti. Hah? Pemakan segala. Allah. Ter salamet kabbhi. Lapar bân, yu. Ghu-ganggu sè bâdâ. Mènom biar berkat. Alhamdulillah. Mon berkat korang panitia jhâ' sa-sossa. Bânnè salana panitia. Sè dâteng bânnya' ghâllu. Wes, lanjut apa? Op. Pokol bârâmpa la kan? 11, lè. Ollè bârâmpa mennit, lè? Sajjhâm korang 5 mennit, la. Lambu. Tahajjud rèya. Enjâ'. Ko' ta' nèng paksa. Hah? Sè kerrong, iyâ. Enjâ' mon rèng-orèng mator sè ngoca' kerrong. Jhâ' engko' rèng Tisari sè kakerrong. Wuh, la. Iyâ. Jhâ' rèng la rabu kerrong, ta' rabu ta' kerrong. Huh, enjâ'. Iyâ, mayu tambâna sakonè'. Kor jhâ' mènta polè, la. Ambu, la, alpo' rè, la. Mesti wè neng-neng. Apa can pamaen rèya? Penonton jhâ' rono roja. Gol ta' gol pacan marèn. Apa arowa molè engko' ta' èbâghi molè, ro molè, ro. Dâmma bân yo. Jhukemmè, iyâ la. Wes, èdingngaghi. Bismillah. Lebur. Amoljâ'aghin syariat sè bhâkta Kanjeng Nabi. Arèya ta' osa bahas, jâ'. Anèka èbahas malolo, kèng dhâng-kadhâng orèng bilâ la kadhung tatotop, ta' ngèdingngaghi. Halo? Nabi nèka abhâkta syariat nyamana bhâjâng. Mayu abhâjâng. Ghu'-lagghu' mon pas ètanya'aghi, iyâ, ini. Musleh tanya'aghi. Èdingngaghi. Musleh maju. Maju. Arè anggep Musleh. Banser tolè, penasaran. Arè anggep Musleh. Dhâddhi kaulâ pas èparèksanè sareng Allah. Nyabâna bâ'na rè Musleh dhâri engko'. Bân ta' tao majâr jâ' ka engko'. Kasèhadhânna bâ'na rè dhâri engko' bân ta' tao majâr ka engko' jâ'. Pangkaddhâ bâ'na dhâri engko' bân ta' tao majâr jâ' ka engko' jâ'. Ana'na bâ'na ro mon ta' èyadhini engko' ta' kèra bâdâ jâ'. Binèna bâ'na ro mon ta' èyadhini engko' ta' kèra bâdâ jâ'. Dâ'emma bâ'na ma' ghun èolok bi' engko' bân 2 mennit bhâi 5 mennit bân ma' ta' entar. Salana sapa soro terros? Ko' la ambu ghi' buru. Soro terros, la dâpa' ka rèya. È dimma bâ'na rèya? Nèka mon èterrossaghi. Ajâriyâ kabbhi dhâri engko', Musleh. Ajâriyâ bâ'na tadâ' sè aberri' jâ'. Aro dhâri engko' kabbhi, ro. Pangkaddhâ bâ'na dhâri engko', kamoljâ'ânna bâ'na dhâri engko'. È dimma bâ'na ma' ghun terro alem ka orèng, ma' ta' terro alem ka engko'. Mara, dâ' emma arèya, wa. Budhu. Ngètèk, nè. Sara'an bâdâ è popolem naraka rowa rè. Pas ngoca', "Dhu, ya Allah, paodi' polè abdhina abhâjângnga." Lambat la. San la matè abhâjângnga. Ri'-bâri' dâ' Jhâ' bâdâ pas lèndhu ro, lèndhu Megatras dâ', pas buru ka masjid kabbhi. Pas cantèhâ la masjid pas ngoca', "Ri'-bâri' dâ' emma." Ayo. Allah, ya begitulah. Ghulâ ta' abhânta lakè'an malolo maghi binè'an padâ. Jhâ' pahèt malolo. Jhâ' pas hèt malolo. Hèt rè bâdâ bâktona. Mon ta' dâteng, jhâ' padheng madâteng. Bâdâ tadâ' sè nèka-nèka? Iyâ, ro. Huru, polana sè noro' karnaval sè adhândhân molaè dhâri ghu-lagghu. Ohoy, kowa. Opo kajâ' lipen. Mamapan ngambi' 700.000. Adâ' dhuhur la ta' abhâjâng, jhâ' dâremma sè awudu jhâ' la parpandhâ, iyâ. Asar ta' noro' kèya. Tolos jârèya, Pa'. Mangkana pas ghu'-lagghu', sanè patoron dhâri katèl, pas ngoca' sè nyama ola', "Saoran." Èkasaor bân ola' apa padâ, iyâ. Arè sè beddhâ'è malolo arè. Imam, Pa', imam. Aderrep ola'na, ma' bâk lempo. Adâ' Corokkok pas dinna' nawa. Adâ' bulong dinna' nawa. Odu sè asal raddhin, tompes. Èghu'-ghângghu' bân ola'. Arè marèn san la molè, ngaghâ' tèdung, pas wudu, tako' èkakan ola'. Tako' èkakan? Tako' èkakan ola'. Aduh. Beddhâ'è jiyâ malolo. Ghulâ ta' matora, maaf. Ghulâ ta' abahas sampèyan adhândhân jhât la mosèmma sè tèla. Ocol kabbhi. Sunscreen, sunscreen. Mon parlo bânnè ghun sunscreen moro angghuy, sunroof angghuy. Anona motor yâ tas ro sè abhullong dâ' ro. Aro kan sunroof nyaman, angghuy kèya. Ko' ta' ro'-noro' jâ'. Abhâjâng ko'. Abhâjâng, abhâjâng. Abhâjâng. Mon è madrasah bâdâ karnaval. Ya Allah, sanè tanya'aghi ngabi' bârâmpa jârèya. Dhândhân malolo 750 èko. Wuh, ma' cè' larang. Wuh, mon gabungan ana' ta' nèng porop 750 èko. Pak Ustad pas ngoca', "SPP-na 20 ma' ta' majâr." Ini bhender kok. Ma' onèng mèyan. Sèngko' ghi' buru kalowar apa kok? Ghulâ pangalaman, man-kaman, jhât sanèka kabbhi. Jhâ' mon bâdâ rapat wali santri, pas ngoca', "Sombhângan rè pagghun, rè." Dâ' iyâ, pas curiga, "Sombhângan rè pagghun, rè." Ta' katom. Odâ' remma kabâdâ'ân mon pas dâ' iyâ. Ya Allah, terakhir, ngangghuy tatakramana Nabi. Tatakramana Nabi nèka jumlana, nèka ghulâ mangghi nèng sèttong keterangan, 300 akhlak. Wuh, bânnya' iyâ. Inna lillahi, bânnè wa inna ilaihi raji'un. Ro rèng matè ya, rowa. Inna lillahi salasami'ati khuluqin. Allah ka'dinto aghâdhuwân pelajaran 300 akhlak. Ini bâdâ Nabi berarti. Faman laqiyallaha, sapa orèng sè acabis ka Allah, artèna matè, bi khuluqin minha, nyambi sèttong akhlak sè dhâri 300, ma'at tauhidi, kor abhâreng bân tauhid, dakhalal jannah, pastè maso' sowarghâ. Dhâddhi, sampèyan ngala' sèttong akhlak, jhâ' la jujur, la. Jujur, kèng malarat jujur mangkèn, yu. Malarat. Jhâ' kadhâng bâdâ HP, ro. OTW. Sih, OTW. Orèng ghi' ta' mangkat. Bâdâ, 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 bâdâ. Adâ', dhâddhi ghu'-lagghu' jârèya bisa ghu'-lagghu' èsèksa gara-gara OTW jârèya. On the way, orèng ghi' ta' dhung-tèdhungan, on the way apa? OTW. Sayyidina Abu Bakar pas adhâbu, "Wa hal fiyya khuluqun minha, ya Rasulullah?" Abdhina bâ' andi' akhlak ka'dinto, Kanjeng Nabi? Sè ghellâ' sè 300, "Kulluha fik," sè 300 bâdâ è sampèyan kabbhi, Sayyidina Abu Bakar. Abu Bakar, bâdâ è sampèyan kabbhi, Abu Bakar, sè 300. "Wa ahabbuha ilallah as-sakha," kèng sè palèng tèngghi nilai di sisi Allah, lambâ'na sampèyan. Allah. Mattowana, mattowana Nabi Muhammad, lambâ' talèbât. Bârâmpa nyang nyombang ghellâ'? 1000. Sayyidina Abu Bakar ghellâ' mènta sombang, nyombang bârâmpa ka Nabi nyang ghellâ'? Sadhâjâna dhunnyana èsombangngaghi. Mon sampèyan jhâ' ro-nèro. Mon ta' ètondhung bân binèna. Dhâggi' bâdâ pembangunan masjid. Ghulâ nyombang Ustad Farid iku. Nyombang sanapa? Sadhâjâ. Sadhâjâ. Sè binè' pas ngoca', "Ondur!" Sambi bân sadhâjâna jârèya. Aduh, ta' tao. Anu, aro pèssè, pèssè. Mon la kadhung maso' ka kapèng, kapèng rè sa'. Mon la kadhung maso' ka sa', sè kalowar polè ro, bro. Ma' dhâddhi sadhâkaaghi, dhu jhâ' akemmè masjid ta' toman majâr. Mangkana, halo, mangkèn, asih, kèna. Sapa ro kana' tang pacar ro? Halo, hai, kowa. Mangkana empèyan, molaè lagghu' empèyan ajhâr. Ghânè' sakonè', dâri 1000 ghâllu. Ollè samènggu, 2000, Pak. Ollè samènggu polè, 3000, Pak. Ollè samènggu polè, 4000, Pak. Ollè samènggu polè, 5000, Pak. Samènggu polè, embu, Pak. Tako' ta' sabbhâr, empèyan. Kèng mon bisa polè, tingkatkan ke 10, tingkatkan sènèka. Pong-pong ghi' ta' dâteng musibah, kè. Empèyan onèng ka kolam? Onèng? Kolam ghuru aèngnga mon neng-neng kotor ta' kotor? Mon èkabandi sè kotor nè ghâtel ta' ghâtel? Pajhâlân. Pajhâlân. Mellè aghântè sombher sè anyar. Binè kaulâ ghuru can dokter, neng è Siloam, Sorbhâjâ. Adhâbu, "Ini ndak mungkin sembuh sudah, Pak." Panyakèddhâ can ndak mungkin sembuh. Tapi, masya Allah, barokahna sedekah. Sampè' mangkèn bisa beraktivitas, ghi' noro' bâdâ, coma mon masih pol ghi', Bro. Bâdâ, bâdâ kassa'. Sehat orèngnga, gara-gara sedekah. Dhâddhi binè kaulâ nè mon cè' aladhinna ka santrè, sè 2500 èdhâ'ârin ka aladhin terros. Kèng barokahna ghânèka, sehat. Mayu molè. Kok ta' bân-ta' bân rèng ngèng-cengngèngen ngèdhâriyâ. Cora' kèng kennèng setrum, ro. Lebur kok karèng. Acora' ngoca' senneng dâ' remma pas cè' cengngeng rèya. Acora' kèng bâdâ tuyul lèbât, ro. Alhamdulillah, matoro' a masjid ghi? Èngghi, èpatoro' dâ' remma, kè. Salat berjamaah nang kanto, mon èolok, "Hayya 'alas shalah." Èntarèn. OTW. Kabâlâ ka Tad Farid. OTW. Salat, Pak. Dinah. Ta' osa wirid, jâ'. Tako' busen. Makan, Pak. Molè, Pak, can orèng. Muhammadiyah bân siko. Ma' ta' endâ' wirid abhâreng. Yâ, tèmbhâng busen. Dinah, ta. Kènè orèng dhâng-kadhâng mon jheng-bhâjheng ghâllu entar ka masjid, paghi' tanya'aghi. Dhu jhâ' rèng bhârâng la negghu' sajâdâ, ajum'atan, paghi' negghu' tasbih. La mangkadhâ ka masjid, paghi' ngoca' lè dhiyâ, "Huh, dhu dâ' emma'a." Iyâ, masalah ndhu'. Jhâ' lè temmo neggu' tasbih ghi' koca' dudhâ emma'. Iyâ, ka masjid, dâ. Èdu'aaghi, yâ, sè andi' bhâko, dhâr suksessa. Sè andi' anu bân-naman bhâko, rè, enjâ' modâ dinna', yâ. Ya Allah, kalabân barokana molod, mandhâr bâ larang polè. Arè, yâ, nyombhâng nèkèyan bâ mon larang. Ka kamma? Yâ, ka masjid, ka mosolla, ka anu, ka bhindhârâ-bhindhârâ, nyombhâng. Niyat dhin, to. Mon èbhâreng bân niyat, nè, rata-rata sukses. Èngghi, rata-rata. Engko' rè mon sukses, pas ternyata bhâko rè engko' pas ongghâ dhâggi'ân. Engko' dhâggi' asadhâka sakèyan. Bârâmpa? 10.000. Wah. Modâ. 10 kana. Paseddheng rowa bâbâk mata kerja, to. 2 juta, dhi. Bâ, mon hasèlla 30 juta, makalowar 2 juta, ghi' essè, ta' kèng ghi' cerrè'an jârèya. Kan pèssè saoseng jârèya, sih, saoseng. Iyâ, iyâ, mon ollè 3 juta, pas sedekah 2 juta, noro' bân seng-oseng aja. Èngghi. Du'aaghi, yâ. Kèng bâdâ nèka, nèka sampèyan ta', anu, ngara ta' toman ngèdhing kabhâr, ngara. Sè lakè' nè mon terro suksessa, nèka ongghuna sè binè' ro kodhu du'aaghin, Fatiha'in sè lakè'. Malar moghâ dhâri parèngna sukses, lakona dhâri sukses, Al-Fatihah, dâ' iyâ. Jhâ' ghun la pènta pèssèna malolo. Du'aaghi sè lakè'. Bhender, Pa'? Heeh, iyâ, dâ' iyâ. Molaè dhâggi' Fatihah, yâ. Maca'aghi Yasin. La, arè. La, arè, curiga, arè. Matèya, kowa. Rèng dâ' remma rèng dinna' rèya. Ma' bânnya' perubahan, jhâ' engko' lambâ' ta' dâ' iyâ dinna' rèya. Mon maca'aghi Yasin, ngèrè kan matèya dâ' iyâ. Adhu, palang ongghu. Bânnè matèya. Yasin ro mandi. Mustajab mon maca Yasin. Mala pola sampèyan. Bener. Apa anu, du'aaghi nèka, malar moghâ dhâri suksessa. Yasin wal Qur'anil Hakim. Atolè sè lakè'. Ko' ghi' ta' bengka. Berarti sè lakè' ta' ngartè, jâ. Kabâlâ, arè dhâbuna Kè Muslim. Ini, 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 ini. Siap, ya? Siap. Nah, ya. Lah, dhâggi' lakèna ngajhiyaghi Yasin. Lah, arè, dâ' remma, yâ. Tèlo, padâ bân titel almarhum, ro. Coba, almarhum, ro, titel bagus, ro. Orang yang dirahmati Allah. Ma' pas ta' endâ', rè, kan. Ceramah yang akan disampaikan oleh Hadrat almarhum. Buru kabbhi. Kira kan, Man. Ya lah, kadhung dhâddhi istilah rowa lè bâdâ arma. Padâ bân rèya. Coba bhâsa Arab coba. Sahur, suhur. Sahur itu padâ bân wadu. Wadu, wudu. Wadu itu adalah makanan, wadu itu adalah air yang mau dibuat wudu. Wudu adalah pekerjaan wudunya. Sahur itu adalah makanan yang mau dibuat sahur, suhur. Suhur adalah makannya. Kèng la kadhung dhâddhi istilah. È kanto, "Sahur! Sahur!" Masa ada ya? "Suhur! Suhur!" Can orèng gila. Padâna rèng-rèng soghi sè kan èkoca' sultan. Sultan, sultan. Aduh, sultan. Iyâ, kan bâdâ kanto jhi sultan. Sultan, sultan. Èngghi kèng orèng laèn. Enga' Musleh rè. Kan korban kèya Musleh rè. Bâh, mon bhâsa Arab apa bânnè Musleh nè? È dimma bâdâ leh, dâ' iyâ. Lih, muslihun. Muslihun. Dhâddhi muslih, dâ' iyâ kè. Kèng mon pas èberri' dhâddhi muslih, ta' tao orèng jâ. Sapa sè apidato dhâggi'? Muslih. Rèng dimma Muslih? Padahal rèng Tisari. Ta' tao. Musleh kok. Allah. Sudah banyak tambahannya, sudah hampir setengah jam. Aku mau pulang karena siang. Apa ghulâ, saporana, ghulâ pagi lagghu' kodhu ka Sumenep. Pagi, pengajian ka Sumenep pagi. Ba'da dhuhur, propo. Dhâddhi, lem-malem pagi pindah polè. Dhâddhi, lagghu' ta' patè tèdung, arè pèra' ghun tèdung è attas motor marèn. Masa kau tega kepada diriku? Kurang lebihnya mohon maaf. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Du'a boleh. Ma' èpapolong, rè. Jhâ' molè. Kèkè' kopèng kamarèn. Arè, engko' ta' èbâghi molè, engko' kona du'a wa' ondhurâ. Tapè sajâ, ko' ètambâna pidato, ko' ta' molè. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين والآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين والمرسلين، وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين، وفي الملأ الأعلى إلى يوم الدين. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. جعلنا الله وإياكم ممن يستوجب شفاعته ويرتجي من الله رحمته ورأفته. اللهم بحرمة هذا النبي الكريم وآله وأصحابه السالكين لنهجه القويم، اجعلنا من خيار أمته، واسترنا بذيل حرمته، واحشرنا غدا في زمرته، واستعمل ألسنتنا في مدحه ونصرته، وأحينا متمسكين بطاعته ومحبته، وأمتنا على حبه وجماعته. اللهم أدخلنا معه الجنة، فإنه أول من يدخلها، وأنزلنا معه في قصورها، فإنه أول من ينزلها، وارحمنا يوم يشفع للخلائق فترحمها. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار، يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.